Lakhipur Online Putoksaba November ki tang tara Ningthau Kaba Numit ki Khomjinba Pao tabirase. Ahanbada Maruoiba Pao Mukhyamantri Dr. Himanta Biswa Sarma Namayai Tangbal Loduna Pangthokiba Assam Cabinet Mifamda Warep Kayamarum Lokre. Lakhipur gi Lakhidraba Manipuri Saknariba Singh Haina Mingthonba Akhanaba calendar ama maikum hangkre. Khwairakpa Irel Umanglagi Ira Thoram Laglipa December gi Kunipanda Pangthoklagani. Janenata Hizam Irabot ki mitam nauna amuk semjin sajin kre sangle namasu sangakre. Jimpalna Saphonglakpagi Kunumdoi Suba Mapo Kuman Thoram Mapung Pana Pangthokre. Jiribam District Police na Sinduna District Asida Lairiba IDP Singi Ningol Chahunga Yankairom Chakokre. Dima Asawgi Sing Chaibida Thiba Pangdana Leirakiba Silchar NIT gi Mahiroi Ahumaki Haksang Sina Pangle Amasung Singirbondo Chathariba Kang Tournament Tangasi Aska B Amati SAYC Sanaragani. Hauzik Mapungoi Pao tabirasi. Mukhyamantri Dr. Himanta Biswa Sarma na mayai tangbal loduna pangthokiba ngarangi Assam Cabinet Mifamda warep kayamarum lokre. Mifam asida laukiba maruoiba warep sing adudi Assam Prohibition of Polygamy Bill lising aniga kunmanga bill asina Rajya Sinba thungna nupi lonbada athingba thamlagani. Masigi mayokta leiba sing chahi 8 phawba jail gi chairak phangani. Aduga masida mateng pangluba kazi purohit natraga guardian sing chahi 2 phawba jail gi chairak pinana warep lokre. Adumainamak bill asi 6 schedule area sing di bill asigi mapanda thamle. Cabinet na Mission Basundhara gi makhada Rajya asigi jila 12 da lam leitaba imung lising amaga chanipan yankhainipan gi damak lam pinabagi proposal ayaba pikre. Rajya gi naha sing da pungning thogananabagi chahi 5 gi oigadaba Assam Startup and Innovation Policy ayaba pikre. Masigi damak lupa crore 433 kaithokre. North Guwahati gi Rangmahalda akhanaba Judicial Township amasanabagi ahan batangka ki lupa crore 139 changadaba project amasu cabinet na ayaba pikre. Akoibagi phibam pakalhanaba PWD roads amasung water resources ki project singi damak Nabard tagi lupa crore 433 loan launa basu warep lauki. Power gi phibam paganhanaba AEGCL gi share capital lupa crore lising ahum dagi lupa crore lising ahum ga chatret ka yankaida hengadan kre. Aroiba oina Assam gi sanaroi Uma Setrida Women's World Cup cricket ta mahaki akhanaba maipak pagi damak lupa lakh 15 gi manapi na basu laukthokre. Lakhipur gi Lakhidraba Manipuri Saknairaba Singh Haina Mingthonba Lamai Taramari Panba Akhanaba lising aniga kuntaru ki calendar amagi maikum hangbagi thoromama Manipuri Guest House Konjang Lekai Lakhipur Kasar dangarang nongmaising nimita pangthokre. Thauramda Leisungam Robindro President Manipuri Sahitya Parishad Lakhipur District Committee Dr. Puri Sabam Birimani Manipuri Sahitya Parishad Assam Saknairaba Angangi Sahityakar Ingudam Satish Chandra Madi Saknairaba Kabi Tahir Sajabam na mathang sitna mifam mapu Mithunglen amasung akhanaba mithung sing oina phambaki leiteng oike. Dr. P. Bihari Singhana Thauronggi maruoi pawapong piraba matung mithung singna calendar adu maikum hangdokhe. Akhanaba calendar asida yauriba Lakhipur gi Lakhidraba Manipuri Saknairiba sing adudi Kaisam Punsi Sagapam Gauro Puri Sabam Prajamhon Mayang Lambam Nildhaja Aribam Kausini Kumar Sharma Oinam Norendra Comrade Nurul Huda Ngariambam Nabadip Pukrambam Sanaba Khair Uddin Chaudhuri Sorokhaibam Manik Chanamasung Khangembam Sabitri Debini Haina Manipuri Sahitya Parishad Assam Lakhipur District Committee ki Secretary Ingudam Nilbirgi Pau Amada Phongdorakli. Thank you. Thank you. Para Khwairakpa Irel Umanglai gi Irat Thoram Lakliba
waksingi ani suba nongmaijing December gi tang 19 da pangtoklagani haina chingu apanba khubam fulertol kasar nangarang phamkiba khoirakpa irel umanglai ngak selukki mifam amada warep nakre mifam aduda ngak selukki president ngangom niranjan secretary arambam pradeep advisor singh Kangabam Santi Kumar, K. Aruna Devi amasung Arambam Gorokopal amadi atay member sing sarugjakhe. Laibak miyamna jingnaba amata leitana iratharom asida sarugyabinanaba ngak selupki secretary Arambam Pradeep na pauzelakle. Ngak selupki president Ngangom Niranjana hai Hauzik semgaliba anoba laisang asi lagliba chahi asida loisananaba pandam thamle. Maramaduna laibak miyamnasu laisang asi loisanbada mateng pangbinanaba mana ngamjaba sel kharadang mateng pangbinanaba appeal tawrakle. Hariba mayam gu khutong chanaba laisang ge sangwatpa lonona atopa lariba kogi lainaba khotnaba adudi atopa kogi sanitary bathroom singba sangwatpe ge khoi pandamni maramaduna aikoi ngasigi mifamna yamna kupna thanar matungda sarkar ju koi haijagani ado lonena akoi miyam dagi akoi khamai toraga laisang se losanuna miyam ge batunga phungba laisang ma oduna lehi jangna tungi mirole tamak ko tamangamnaba koi madugi hongjing ase koi chanjanugui damakta ngasi warep nare amasung athuwa matamda akoi adugi mase thabak oina pangthoi damakta miyam gi mofamda koi lakjegani ado miyamna nungsiduna Tanbiduna laisang ase losan mangamnabri damakta miyam gi adumba donation chingba aduda tengmang pibiduna akong langak selupki kogi miyam gi maiki degi oina khoramjari chaliba chahi asigi December gi tang 19 wakching gi ani suba nongmajing numit asi khorak pare lumanglai naranda baba gi thauniba numit thoi maramaduna jojaina na tariba amat tangaraba laisang ipunfam oriba asida khwai pumnam na lakpi harga akogi thauniba lakpi duna akhoi pumnam ki jaipa thaujal nimina si haiduna khorak pare lumanglai ngak selukki maikai degi khwai mayam na paujela si pijari. South Borakhol Binakandi Part 2 Kasar Dangarang Assam Manipuri Youth Development Organization gi oiba mifamama pangtokre mifamna lakliba November gi tang 19 nongmaijing numita South Borak Binakandi Part 2 da Assam Manipuri Youth Development Organization asina hauragliba naha singi oiba khana nainaba gi thoromama pangthokpa haina warem nakhe hairiba thoromasida lamdamasigi naha singna saruk yabinanaba lubasigi maigi dagi ningsinglakle pangthokadoriba nainam bifamasida Mitei khonai asigi hauragliba naha singi mahimasing sana khonaba amadi culture ga mari leinana lam asida khang hairaba oja kayana khana nainagadaba sida miyamna saruk yabinanaba noluk naningsinglakle lakliba November gi tang 19 nomaijing numit asida akoi gi Binakani Part 2 da leiba South Borak complex ta akoi gi nong semja organization Assam Manipuri Youth Development Organization gi ahan boina executive session nama akoi pangtok sagi na akoi siga thorangjeri ado asigi akoi gi executive session asida akoi gi meti samaj pu sijaba oza sing satra sing youth sing mayam sisu saruk zabina baina akoi gi organization taraf tagi akoi mayam request tawjeri Berandi akoi gi Assam Manipuri Youth Development Organization high organization asi maru ai mabaki pandam di organization me amasu like re mamanga sport and culture bu jukat bibadu akoi gi main motive ti san naona ra hogala liba satra nahawan simbu sanaba khonaba madi jago isaina singbada nauna machin tungna lim sanaroi simbu mami samtharakpa urakpa asi hai bu singa sibu koina angamba thang ko na duna pateng pang duna sanaroi simbu mamang kakhat pagi lambi lamding biba haibadi sanoi sing khut pai sing biduna kram bai na kram nami phobo jongko jaw ge habi khudong saw du pibi nami da motor ngasi do organization sisi decision lobja bani bramduna lusi jarba eisa amadi wazalai guru maru mapiza rena satran haro khoi kundi mangna hai bar la ba tang kun do sida Assam Manipuri Youth Development Organization sil program sibu saru ya minasi
Chautol Singha Manipuri ME School Bontarapur gi compound lairiba Janenata Hizam Irabot ki mitamadu nauna amuk semjin sajin kre amadi mitamasigi manakta sariba sanglen amasu ngarang nongmaijing nimita sangakre thoromgi ahobada nongthang leima Bontarapur gi president Haurongbam Bimolna miyam ga loinana ribon kaktuna maikom hangdokhe amasung Irabot ki mitamda heilei ga loinana shraddhanjali katke panbayai hairiba Janenata Hizam Irabot ki mitamasi lisingani ga tarani thoida Imphal dagi CPI Luchingba Satin Kumar na pubirakuna maphamasi da khinkibani thoromgi makha chatharakpa oina Chautol Singha Manipuri ME School da Haurongbam Bimolna miphamma poiduna miphamma makphamki miphamda Dr. Haurongbam Rajmani HOD Manipuri Department Assam University Oinam Bidya President Manipuri Dance Academy Kasar Naurem Chunilal Social Activist Waipunsi Usam Rajkumar Entrepreneur Amadi Chongtham Basantana Daiski Leiteng Oiki Laisram Bimol General Secretary Nongthang Leimana Welcome Address Amadi Thauramasigi Nungi Oiba Warol Thambiki Mitamasigi Nauna Semga Sagatpa Amadi Sanglen Galoinana Approach Lambi Sembada Selgi Mateng Pangbikiba Usam Rajkumar Amadi Chongtham Basantabu Nongthang Leima Amasung Manipuri Dance Academy Kasargi Maigedagi Lengyan Fi Yanduna Ikai Khumnaki Thauramda Usam Manikumar Mutum Rupmohon Dr. Laisram Bishajit Kangabam Osini Kumar Mutumongbi Kunjarei Devi KS Kolalaima Amasung Daista Leiteng Kiba Ojasingna Thoromga Mari Leinana Maruiba Wafum Kaya Thambiki Wangang Loisingna Janenata Hizam Irabot ki Punsiwari Amadi Thabak Thoromga Mari Leinana Marik Chumna Nainabiki Laitonjam Babahan Assistant Secretary Nongthang Leimana Thoromadu conduct Tobaka Loinana Thagat Wahi Lanthoki Haina Nongthang Leimagi Assistant Secretary Loitongbam Darendrajit ki Cherol Amana Khangalakli YMCA gi executive body gi mifamama ngarang pangthoktuna warep kyamarom lokre maroiba warep sing adudi ahanbada Assam gi kungang singda YMCA gi unit semba kaloinana district kharada YMCA gi branch semba ani subada YMCA gi academic cell ama semba ahum suba warep oina ani suba thongnang youth festival lisingani ga kuntaru Lakhipur khumunda lagliba chahi gi January thada pangthokpa haiba sini aduga mifamna Central Committee gi maroiba pham ahum matik saba miyoi ahum da sinakre Pandemam Birjit da Organizing Secretary Bikram Luang da Information amasung Publicity Secretary aduga Rosan Yangkom da Sports Secretary gi pham sinakre loinana Amar Thangjam Kamranga Nganthoiba Mutum Singirbon amasung RK Joyjit Jaribonbu Branch ki Executive Body da hapsinkre Mitei Irol Iek Loina Silon Apunbalup Milal Gauhati Panana Sinduna Kekura Nagar gi Sri Sri Radha Govinda Mandir da Milal Gauhati Panagi President Dr. Maitanjam Gopal Laren Lapam Sruti Kumar Sahitya Bhushan Naurem Amuyayma Sahitya Bhushan Haisnam Khelendra Vice President Radha Govinda Mandir Committee Kekura Nagar Thangjam Brojen President Manipuri Youth Front of Assam Seram Herajit President Milal Assamna Mathang Sidna Chief Guest amadi Guest of Honor oina daista phamki Ngangom Deepak Kumar na taram naukpagi warol aduga nunggi oiba warol na Karam Punsi Secretary Milal Gauhati Panana Bibiki Thauramgi manung channa Milal Gauhati Panana puthokpa chepong ihul maikhum hangdokhi mitei mayek tamkhiba singda certificate yantokhi loinana takpi tambiki ba oja sing Dr. Hidam Dolen Kaisam Banabasi amadi Huidrom Prem Kumar da achamba khudol piduna ikai khumnaki mifamda saruk yakhiba singna mitei mayek amasung imalon bu chakhanana ba honaminasi habagi wafam kayamarom thambiki aroibada nongmai them ranjitna thakat wahi piduna thoromadu loisinki Jiri Ima Maira Paibi Apunbalub Jimpal na senduna Jiribam gi Babu Parada leiba Jimpal gi Office Conference Holda Lubasina Sapong Lakpagi Kunhumdoi Suba Mapok Common Numit ki Thauram Ngarang Mapung Phana Pangthokre Thauramda Jiribam Jila Parishad ki ex chairperson ki H Janaki Devi Jiri Ima Maira Paibi Apunbalub Jimpal ki President Longjam Bimola Devi Jiri Ima Maira Paibi Apunbalub Jimpal ki Advisor T Mukta Khombi Devi Jimpal ki Advisor H Gambini Devi Jiribam gi Social Worker Namairakpam Buddhachandra Jiri Development Organization Jiribam gi President Elangbam Dewan Amasung 38 Assam Rifles ki CEO Prasant Singh Chandwat Hariba Miyoi Singh Asina Mathang Sidna
चीफ गेस्ट प्रेसिडेंट अमदी गेस्ट ऑफ ऑनर ओइना दाइस की लेतेंग ओइके चीफ गेस्ट नमैरा चुखलब मतुंग लायोय खरबा जिम्पाल की थौपुबिरम सिंगी मफमदा लेसु कत्तुना इकाई खुमनखे थौरमदा जिम्पाल की माइगेदगी जिरिबामदा लेरिबा खुन खुनगी मैरा पाइबिसिंगदा अंगम खुदोल तमदुना इकाई खुमनखे चीफ गेस्ट के एच जानकी देवी नहाय इमुंग अमा लैकाय अमा नत्रगा लेबाक अमा याइफननबगी होनबदा नुपी ओइबिसिंगी चावरब थौदांग लै हाइखे महाकना मखा तारादुना जिम्पालगी एग्जीक्यूटिव मेंबर सिंगना लिंगजेल मानना इशू कयादा सरुक जामिनदुना होनगदबनी लोइनना इम्फाल फावबा जिरिबामगी मियामना निंगतमना चटपा ngamdri aduna aikoina tongan tongan ba purup singa punna phamduna gyan taminaba mathau tai haiba wapam kaya su phongdokhe nupi abise phaithi luba phaithi phajaba phaithi taru posaka ma koi ma thuk tai imu mama kangphung sai bida nupi ge jogo thodang mai lekai ma lung mama latanga state ma nupi ge jogo thodang mai aduna ko masi koi manipura mai dai nupi singna ai gi sakam se nga pada soka thodang lo bada lai tai aduna jimbana jiribamgi ai gi thodo kaya da ai awana de harau mai kaya koi chau jaraga la pasi sei puru sudara pasi sida aka apun khadi adum mai bayai asoi ba araba kaya jaw se matam ge koi thami naraga koi chindopina dana tungda koi kari tawina sige haga se koi kana gadabani adum ka jiba am su koi numai banate ai koi imphal chatpada wari basi samane koi ji manung su koi chatpa ngam banate bu kai se adu bu sat ke haragati risk ka chana batawa ai koi bera sang ngam banate sona puji pina ta mod munja su koi wari ne asi kumba free oi deba mayam se ai koi free oi ba ngam na bagi ai koi kari tawdage halu su wata na pamsangi ai koi na mezo community do oi banina aduna ai koi ki leiba atopa community singsi ai koi na phajana musina concern bi ba ma susangi adu ai koi gyan da na wali chana जिरिबाम डिस्ट्रिक्ट पुलिस न सिंधुना डिस्ट्रिक्ट असिदा लैरिबा आईटीपी सिंगे निंगोल चहुंगा यांखैरोंबो विद्यानगर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स इंडोर हॉलदा निंगोल चाकोबगी थौरम ngarang mapung phana pangthokre जिरिबाम गी एसपी प्रखर पांडे आईपीएस की लमजिंग मखादा पांगथोकिबा थौरम असिदा एडिशनल एसपी सनसम कौरचान एमपीएस अमदी इंस्पेक्टर थेंगुजम टिकेंद्र सिंह ओसी जिरिबाम पुलिस स्टेशन लोइनाना अतई पुलिस ऑफिसर सिंह सरुजाखी जिरिबाम पुलिस की माइगेदगी निंगोल सिंह खुदोल पोट सिंह तमदना थौरमदु मपुंग फाना लोइसिनखे दिमा हासाव जिला की हरंगा जावदा लैबा बोलसोल सिंह चाइबिदा थीबा खंगदन लेरखिबा सिलचर एनआईटी की अतोपा महिरोय अनिगी असिबा हक्चांग अदुसु अरांग फंख्रे मसिगा लोइनना थीबा फंगदना लेरखिबा महिरोय अहुमक्की हक्चांग फंगले पनबयाय हौखिबा थांजे नुमिता हारिबा मफम असिदा सिलचर एनआईटी की महिरोय अहुम इसिंगदा ताखिबदगी थीबा फंगदना लेरखिबा मतुंग सर्वकृतिका सिंगी हक्चांग फंगलबा मतुंग ngarang ayukta सौहर्द राय अमसुंग राधिका सिंगी असिबा हक्चांग एनडीआरएफ की मियोय सिंगना फंगबा ngamkhibani असिबा हक्चांग पोस्टमार्टम गिदमक हाफलोंग सिविल हॉस्पिटल दा थाखरे हाइरे पावासिगी मतुंगिना सिलचर एनआईटी की महिरोय तरेट हरंगा जावदगी किलोमीटर अहुमलोम चटलागा लैबा बोलसोल इसिंग चाइबी येंगबा चटखरबा मतुंग मखोय अहुम इसिंगदा ताखिबदगी थीबा फंगदना लेरखिबani लेखिद्रबा सर्वकृतिका अमसुंग सौहर्द राय उत्तर प्रदेश तगिनी अदुगा राधिका ना बिहार दगिनी हाइरे मखोय अहुमक सिलचर एनआईटी की अहानबा चहिगी महिरोय सिंगनी त्रिपुरा पब्लिशर्स गिल्ड अमसुंग एगिए चोलो संघ अनिना कुसमनरगा नुमित हुमनि चुपना पांथोकपा मरीसुबा बोय उत्सव लोइसिनख्रे आगरतला मेलर मत्ता पांथोकिबा थोरमसिदा स्टॉल कुंतरुक हांखे थोरमसिगा मरी लैनना पांथोकिबा तोंगान तोंगानबा लोनगी ओइबा सैरेंग सैदिनबदा बांग्ला कोकबोरोक चकमा अमसुंग मणिपुरी कवि पुन्ना कवि निफु हुमदुना मागी लोनदा सैरेंग पाथोकनाखे थोरमदुदा मणिपुरी की माइगेदगी सीजा मोलिना अमसुंग एन रघुनंदन सरुजाखे पनबा याबदी हंदकी लाइरिक कुमहे असि उड़ीसा हाई कोर्ट की एक्स चीफ जस्टिस सुभाषिस तालपत्रना हांगदोकपिखि हाइना अगरतलादगी फंगबा पाव असिना हाइरे थाना लाखोद निंगोल पुंसी लांगतकने निंगोल चाकोगी नुंसी मपाव पूरदुना लाखलरनी यांगे थाना निंगोल पुकनिंग लेतादा मखई ngaई बदो वाजरब नुमी निंगोल चाकोबा
All Singirbon Kang Association Sinduna Singirbon Mayai Lekai Gitin Mandopta Chathariba Ani Suba Aramba Memorial Mix Kang Tournament Lisingani Kunmanga Ki Ngarang Mangani Chanba Nimita Askasi Kasar Amadi Askadi Kasar Ani gi marakta sanakiba match sa Askasi Kasarna Panjal Taramanga Taramathoida Mai Pakre Loinana Nunthilda sanakiba Askabi Amadi MITL Jiribam Ani gi marakta sanakiba match sa MITL Jiribam na Panjal Tarahumdoi Tareta Mai Pakre match adu Thenguzam Bijoyna Jas aduga Moirang Them Kiran Harongbam Bir Mohon Amadi Mutum Somorendrana scorer Ubiki tournament asigi match sa All Singirbon Kang Association Askabi Amadi Sorok Ating Bi Youth Club SAYC Sanaragani Lakhipur Online Channel asibu yengbiri basingna pawasibu like amadi share tawbiu amadi hojik phawa channel asibu subscribe tawbidri basingna subscribe tawbiu Aroibada maruoiba pau amukhanna Mukhyamantri Dr. Himanta Biswa Sarma na mayai tangbal lawduna pangthokiba Assam Cabinet Mifamda warep kayamarum lawkre Lakhipur gi Laikhidraba Manipuri saknairiba sing haina mingthonba akhanaba calendar ama maikum hangkre Khairakpa Irel Umanglai gi ira thoram lagliba December gi 19 da pangthoklagani Janenata Hizam Irabot ki mitam nauna amuk semjin sajin kre sangle namasu sangakre Jimpalna Saphonglakpagi kunumdoi suba mapok kuman thoram mapung phana pangthokre Jiribam District Police na sinduna district asida leiriba IDP singi ningol chahumga yankhairom chakokre Dima asawgi sing chaibida thiba phangdana leirakiba Silchar NIT gi mahiroi ahumaki haksang sina phangle amasung Singirbonda chathariba kang tournament tangasi Askabi amadi SAYC sanaragani Lakhipur Online YouTube channel gi pau sandok chaba ngasigi oinadi matang asida loijare